anggi, Toga Manurung boru, bere, ibebere. Suang songon i do dongan sabarana nami, Tamba boru, bere, ibebere, nang di dongan sabarana nami Simamora Debata Raja boru, bere, ibebere. Alani parmusik nami. Alualuhon damang ma jo tu Debata Sitolu Sada i, Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Alualuhon damang. Mauliate ma tutu di hamu parmusik nami. Nunga dialualu damang, i ma tu Debata Sitolu Sada na badia. Anggiat marhite tangiangta tu Amanta Debata, di na mambuhai ulaonta on, ulaon las ni roha on, antong saonari alualuhon damang ma tu saluhut angka na badia. Mauliate ma tutu amang parmusik nami. Nunga dialualuhon damang tu saluhut angka na badia. Marhite ulaonta di bagasan sadari on, anggiat tongtong marlas ni roha hita tu angka situan na torop, di amanta raja, inanta soripada. Alualuhon damang ma di amanta raja, inanta soripada, situan na torop, na liat na lolo. Mauliate ma amang parmusik nami. Nunga dialualuhon damang tu angka amanta raja, inanta raja, situan na torop di luat na gabe. Antong saonari marmula do inna na uli, marmula do inna na denggan. Alani amang parmusik nami. Baen damang ma gondang mulamula i. Ama Lasriani, unang sai tumatangis be ho bapa, las rohanta marhite ulaonta di bagasan tingki on. Alani i, songon dalan pangurupion ni hami, hita na marhahamaranggi di pomparan ni ompunta Toga Manurung boru bere ibebere, lumobi ma di pomparan ni ompunta Toga ni Rasaon. Asa on ma di haroro nami, i ma songon pasahat pangurupion nami di hita na marhahamaranggi. Alani i amang parmusik nami. Parjolo ma, parjolo ma, Bapak, parjolo ma, anak muda. Parjolo anak muda. Iya, parjolo ma, inongta. Parjolo inongta. Lae niba. Nangkin songon na lungun roha, hubereng hami na tangis. Alai pos do roha nami, naeng ro iba tangis, naeng ro iba tangis. Alai pos do rohangku, tangis i tangis las ni roha. Ate, lae. Nah, las ma rohanta, alana on do na disinta-sinta ni rohamuna. Tingki sehat pe hamuna toru on, binege do dihatahon hamuna, naeng mambaen adatmuna tu hula-hulamuna. Anggiat ma marhite hita ulaonta sadari on, i ma na pasahat sulang-sulang pahompu hamuna di bagasan tingki on. Sai anggiat ma mamasumasu Tuhanta. Lam tu hipasna ma hamuna lae. Sehat ma hamuna, dipasupasu Tuhanta. Jadi bagasan tingki on las rohanami. Songon sian hami boru, angka borumuna, bere dohot ibebere, suang songon i ma nang pahompu, pahompu ate, Sianturi. Nah, Simamora. Ro hami di bagasan tingki on mangkalashon i ma ulaonta di bagasan tingki on. Jadi, ba, tung pe annon songon dia haroanami lae, tung so sadia na boi tarpasahat hami, i ma songon na manumpahi ulaonta on. Ba, las ma rohanta, las ma rohamuna, sai anggiat ma martembus Tuhanta i, asa Tuhanta i tongtong na mamasumasu, tarlumobi ma di hamuna, dilehon Tuhanta hahipason, lam tu hipasna hamuna. Songon i ma sian hami borumuna. Jadi songon i ma di hamuna parmusiknami. Gabe, gabe. Di bagasan tingki on naeng ro ma hami songon na pasahathon las ni rohanami. I ma tu hulahulanami bagasan tingki on. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi, sitortorannami. Oleh kuasa darah yang hamu parmusik nami. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Songon i nang borunami saluhutna na so hakaroan au. Dison mansai las rohanami di apala sadari on, i ma na mangalehon batu ni sulang anak niba. Memang sabenarna, umpama jam jo saotik ate. Anakkon, tingki sehatna dohot tingki dioli-diolina, holan na olo do mulak tu Toba. Jadi holan na tu jabu nami do, jadi alani do sabotulna, ia baen batu ni sulang ma di ari sadari on, ro hami nantoari sian Porsea. Alani burju ni on ma tu hami. Jadi do sapala hudokkon tu hamuna, ia anakkonnami, borunami, suang songon i bere nang ibebere. Nunga parlengket dibaen hamu tu hami hulahulamuna marga Manurung, marbungabunga dohot tangannami, las situtu rohanami mamereng hamuna saluhutna. Anggiat ma tong asi roha ni Amanta Debata tu hamu, ia anakkonnami. Dilehon hamu saluhutna siganjang umur, sehat hita saluhutna ate. Jadi nang sidohononnami sian hami tulangmu marga Manurung, asa bagot do na marhalto, na tubu di robean. Horas ma hamu, ia anakkonnami na mangalean, ditambana ma hami angka tulangmu na manjalo. Ima tutu. Asa sahat solu, sahat ma tong di bontean Tigaras. Nunga sahat naeng mangalean batu ni sulang anak niba di ari sadari on. Sahat hita tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Songon i ma sian hami tulang. Di Pangururan do sitiotio, di Parapat do hasahatan. Baen sitiotio, las ma domu do hasahatan. Horas, horas, horas. Ajari songon i ma. Lah, songon naung pinasada ni rohanami na laho manumpahi i ma hasuhuton Manurung di bagasan masa. Baen ma na denggan i asa roham. Marbungaran ma angka silas ni roha nang dame di bagasan tonga-tonga ni luatta on, lumobi na mardongan sahuta. Alani i amang, di sude pangurupionmuna i dohonon nami ma tutu songon na nidok ni na matua i, arirang ma na marhalto, niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo bona suhut, lam tu gandana ma di dongan sahuta nami na mangagean. Ima tutu. Sada ni rohanta di sarikatta on, pangujungina manang hinadengganna, songon nidok ni situatua ma dohonon, tinahu na tio binatu panahatan. Baen ma parmusik nami sitiotio i, laos padomu ma antong tu hasahatan. Lehon hamu ma jo di hami satongkin partingkian on asa hami gondang nami ate. Pande nami. Asa ipaborhat hami jo songon na niluluan ni angka inanta on. Bege hamu ma jo. Ai naeng manjalo mula-mula do ahu. Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Pajumpang di tano liat. Baen ma mula-mula do gondang somba, las padomu ma tu gondang liat. Asa dison ma diliat hami boras ni. Baen ma. Alani i amangboru, iboan na tulang do boras pir. Molo tung otik unang pola dihatahon, godang unang pola terpuji. Cincin do na tinopa, jari manis panjaloanna. Otik so sadia na binoan ni angka nantulangmuna boras pir. Pos rohanami, Tuhanta do na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamu angka marga Manurung. Jomujomu ma tong di hamuna angka parsamotan. Sidodoti ma hami. Ima. Pasahat hami tu tulang nami. Sitorus. Na marhula-hula boru di basa tingki on. Di ari na uli, di ari na denggan on, tarlumobi ma di hamu nang amangboru nami marga Manurung, di na pasahathon sulak-sulak pahompu hamu tu hula-hulamuna, tarlumobi na marga Manalu. Jadi pos do roha di sasudetna di hamu pargellengon nami. Di bagasan tamiang hamu, asa taruli sude nang angka pasu-pasu. Di sudena i, nang hami pe sian tulang, bona tulang dohot hula-hula bao, hula-hula di basa tingki on. Bona ni ari, raja. Bona ni ari dohot hula-hula tulang na rorobot, raja. Di basa tingki on. Sisada hata ma hami, jala sisada mangalehon pasu-pasu di basa tingki on. Taruli ma sude nang angka pasu-pasu tu hamu. Mago ma angka sahit. Sehat ma nang di partondion, sehat nang di pardagingon. Angka na lobi hurang i, hasalpuhon i. Asa ro pasu-pasu na uli sian Tuhanta. Jadi mauliate ma di ari na uli, di ari na denggan on, na laho mangalehon somba ni uhummuna hamu tu hula-hulamu. Gogo hamu martamiang. Manarita pe nang di partondion, ala unang manarita di pardagingon. Di basa tingki on, di ari na uli na denggan on, sahat ma pasu-pasu i tu, ampe ma i tu pardagingonmu, sahat ma nang tu partondionmu. Jadi mauliate ma taringot tu boras pir. Pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma nang tondi, luju-luju ma di hamu hasuhuton nang angka pangomoan. Songon i ma jo sian tulang, bona tulang dohot tulang bao. Na manggalar adat do sangkap ni roham tu marga Manalu, hula-hulanta, hula-hulam. Hami pe sian Parbonaan Lumban Raja, khususna pomparan ni ompunta Toga Nainggolan, Toga Anggi Doli Siregar, las rohanami. Anggiat ma tutu di ulaonmu on disagut ma angka parsahitan sangko, asa boi mangulahon angka siulahononta hombar tu lomo ni roha ni Debata. Jadi molo tung songon i pe nangkin haroronami torop so piga Parbonaan Nainggolan, las ma rohamu, dohononnami ma hata ni parbue pir dohot songon nidok ni natua-tua, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna, juluk-juluk ma nang angka pangomoan. Ima tutu, raja. Dohononnami ma, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo otik so sadia pe parbue pir nangkin na hupasahat hami, Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Simonang-monang ma. Jadi na angka pahompumon. Ima di sipobabangkon do nion angka ianakkonnami on, asa hutanda hami angka ompungnami. Jala, oh, mauliate. Jadi songon i ma tulang di hula-hulanami saluhutna. Di saluhut angka pambahenanmuna i tulang, marhitehon parbue pir na pinasahatmu tu hami pargellengonmuna, dohononnami ma antong songon na nidok ni na matua i: Arirang na marhalto, niagatan di robean. Horas ma hami pargellengonmuna na manjalo, lam tu gandana ma di hula-hulanami saluhutna na mangalehon. Ima tutu. Jadi antong rajanami tulang, songon na hudokkon i nangkin tulang, di sihol ni pahompumon nang dohot angka bere dohot borum, naeng manortor inna dohot naeng tama do hami mandapothon hamu raja i saluhutna, sian hula-hula naposo sahat tu hula-hula na matua. Alani i ndang na mangatur hami rajanami, asa boi hami ro mandapothon hamu raja i saluhutna laho marsomba tu adopan ni raja i. Alani i parmusiknami. Gabe. Laho ro nama hami pargellengon ni raja i marga Manurung marsomba tu adopan ni raja i. Songon na nidok ni na matua, ndang suda pudung ia so sangkot jadi balian. Ndang suda adat dohot uhum rajanami nang pambahenannami pargellengonmuna na so sadia. Alani i parmusiknami, baen damang ma jo musik na hombar tusi. roha. Madekdek inna embeng-embeng. Dihutur dangka-dangka angka dekdek embeng-embeng. Manortor hami sude angka hula-hulamu, dibaen hamu ma dongan hepeng dohot mulak na tio. Alani antong dohonon nami ma songon hata ni na matua i. Asa arirang do na marhalto, dolokna do na marrumean. Horas ma hami na manjalo, sai martamba-tamba ma di hamuna pargellengon nami na mangalean. Emma tutu. Songon i ma amangboru. Jadi songon i ma. Naeng godang ma hami marmempo pahompu nami ba. Baen ma jo musikna na opat tusi. iba di mual na tio, di parapat panatapan. Baen ma sitio-tio i, padomu ma tu hasahatan. Paima dijalo hami saluhutna angka sihombarna tu hami, jolo mangkatangan do hami dohot angka raja ni hulahula nami. Gabe, raja nami, gabe. Angka tulang na basa, suang songon i angka ompung, tarlumobi ma angka inanta soripada. Dos rohanta angka tulang. Sisada tortor ma hita, sisada panggoraon. Sisada hata ma hita ate. Dos roha ate. Na di huta on rap ma sada na barat. Sada silompa ubi, dua silompa jarum. Sahat ma hita sude hita taruli. Oke, nah. Partuturonmuna tu hami angka pargellengonmuna. Horas ma di hamu amangboru. Horas ma raja nami. Nunga ro hami hulahulamuna marga Manalu. Gabe raja nami. Sian Tipang suang songon i angka tulang nami. Tarlumobi ma di ompung nami dohot di angka inanta soripada. Gabe ma raja nami. Amangboru, dung sahat hami di pogu ni alamanmuna on. Anggiat ma pangantaran ni anak on, pangantaran ni boru, parmeamean ni angka na marbaju on, parsitumbatumbaan ni angka na magodang on, pangulaean ni angka na matua. Amangboru na basa. Paima didokkon hami hata nami, dipasahat hami boras pir. Molo hami mandokkon, disi dijalo hami gondang nami, disi dijalo hami tortor nami, laos disi ma dipasahat hami siboras sipir, sipir ni tondi. Boha amangboru? Las ma roha nami raja nami. Antong gabe ma amangboru. Parmusik nami. Gabe ma gabe. Di na ro hami hulahula ni raja ni amangboru nami on. Dohot angka tulang nami dohot ompung nami. Baen ma gondang mulamula i, padomu tu gondang somba, laos baen gondang liat i asa dipasahat hami parbue pir na diboan hami. Baen damang ma na parmusik.